Da ni'n creu cyfres o TGAU newydd a chydig o gymwysterau eraill sy'n ymwneud â'r TGAU yma. Wedi cael ei gwneud yn arbennig ar gyfer dysgwyr yng Nghymru. Mae cymwysterau yng Nghymru yn agor drysau ledled y byd ar gyfer amrywiaeth eang o yrfaoedd mewn sawl maes. Yn y dyfodol, byddaf yn hoffi bod yn hanesyddwr. Dwi eisiau bod yn gyfreithwr. Hoffi fi gweithio fel cyfrifydd a dechrau fi busnes fy hun. Mae'n allweddol ein bod yn cynnig yr un statws i'r Gymraeg a'r Saesneg. Mae chydig bach mwy o bwyslais ar waith di-arholiad yma, mwy o hyblygrwydd felly i ddysgwyr. Credaf bod y cymwysterau newydd yn baratoi ein disgyblion yn y ffordd orau bosibl. Nid yn unig i fod yn barod yn academaidd ar gyfer y byd, ond i fod yn dinasyddion gorau y gallant bod hefyd. Rydym ni'n sefyllfa ffodus iawn bod y byd yn llawer mwy agored nac mae eriod wedi bod, a fi'n credu mae'n ddyletswydd arno ni fel athrawon bod ni'n paratoi plant a phobl ifanc i fod yn ddinasyddion nid yn unig o Gymru, ond ledled y byd wedyn ni.